Barusan banget kita cobain keyboard dari Ajas ini, Ajas AK870 series. Fitur-fiturnya udah lengkap banget nih, desainnya keren dan banyak varian warnanya, koneksi lengkap 3 mode dan bisa Windows dan Mac juga. Lalu layoutnya TKL ini ada dua versi nih, dengan LED screen plus knob atau varian yang normal. Keycapsnya bagus banget, udah PPD double shot yang tebel, switch linearnya pun berkualitas sekali. Dan keyboard ini juga sudah gasket mount. Overall dipakai typing nyaman banget, stabilizernya nggak ada yang rattle sama sekali, suaranya pun talky dan deep nih. Harganya 600 ribuan untuk versi non LED screen dan 900 ribuan untuk versi yang ada LED screennya. Cek sekarang aja buat keyboard yang satu ini.